IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Impasingked ni Police Lieutenant Sian Bugawisan, may isa ka nagiti opisyal ti PNP nawag nga ada iti na isang cut nga entrapment operation kontra iti may sa lalaki iti kaso nga illegal detention ken panagsalungasing iti RA 10591 when a comprehensive law on firearms and ammunitions ken iti makapasidao iti daytoy ang pasama ket daytoy a lalaki ket isu iti dati a live-in partner ti mabukpuka o babae at tagaligaya pagudpod Ilocos Norte. 3:10 PM on June 24 ada na i-USWAT na entrapment operation in relation to the missing person tayo na ni-report na i-USWAT di entrapment in Likod si Capitol di 7-Eleven dyan. Then di nakita dati babae jay di missing person ken dati kadwana nga lalaki siya tay accused then na process di scene yung pakastida. Then the case na i-kuan ko di piskalin, na i-refer tayo no ka di piskalin. Impatad di Police Lieutenant Bugawisan, anday ito ang lalaki ket iliblebeng na timanong aldaw ti dati ang live-in na kinkastapay, anak yamig iso na babayin iti panagpatulong ti tatang ti babae, ang matiliw da ito'y dati ang partner ti anak na. Di medical na awan mit kit di nga pasana, di lang kwa di as per di babae, pawilan ng room war, ken umadayo. Na-flash alarm na When kasi based ka DJ interview ka di missing person tedi nagpatulong kin father na tatani di ka DJ kaldawan di entrapment so nga nagpatulong again kin ni father na so nga may ni father na man dito yung station so nga nayaswat DJ entrapment tayo. Kabayatan na inyunay unay ni Police Lieutenant Bugawisan asaan kuma nga agbali na possessive dagiti pada lalaki ken kastapay ang mabalinda ang maibalod no ada pagsalungasingan da itilinteg. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.